Takulandirani pano pa Lahiri KTV pamene timakupasirani mapulogalamu athu osiyana-siyana. Ifa Lahiri KTV chomwe tingakupempheni osasira pa njira odiyoyi imvereni mpaka kumapeto, komanso musayiwale kupanga like, share, komanso subscribe pano pa Lahiri KTV kuchimake kwa nkhani ndi mapulogalamu osiyana-siyana. Tizibwera pano tizinena ifunira kuti nthawi yatithera ndimafunanso ndinene kuti a civil society adzikhalanso pena oona mtima. Kuona mtima kunena kuti mukudziwa kuti anthu ambiri amene anali ku civil society amachita mademo sadaoneke 5 years yachakwera. Ena anapita maembasi, ena anapatsidwa ma business. Ndiye boma la DPP lisakhale ngati kuti ndilo waphwekera. I don't know if I'm making sense. Yeah, they adasowa from 2020 to 2025. Kudangotsala anamiwa ndiyena. Ndipo awawa civil society tingapempheko nchonena kuti mukakhala kunena kuti mukupanga zinthu zokayikisa mmachita lose your moral ground. And when you lose that moral ground and somehow kukhulupirirani so china chilichonse chimene munganene anthu amaona ngati basi chifukwa chake anthu amafunsa kuti kodi HRDC ali kuti nthawi yachakwera sadaoneke. Mwina china chimene tinganene ndicho kuti pokuti zinazo zimakhala zoti anthu mwina angopanga plani. Koma if they were indeed going to go on the streets ndukapanga mademo anthu azafunsa kuti mademo mudi mupanga achani. Mwezi udati mudandaula za chasi, you know, so nkutheka kuti mulipo ena adi mukugambirana mwina adi kansuzi no kauma ndebabwera ina kabwera ndi ansuzi. Koma no amalawi awawa I think ineni mayembekezano kuti anthu unoti ziaphunzirana. These Malawians akula anachangamuka anaona kuti some of the demonstrations that wapanga amakhala ina kama demo fanyo kuti afuna kuti achite lobe kuti woza uzaendere ndi amafuna azigwisa ntchito amalawi obwera mmademo funso lemena afunse kuti mudali kuti 5 years. Number 1. Number 2, nkhani yake nditi what is it, because pamene okhala chifukwa kodi chifukwa ndi chiti mademo kuti ndosalesedwa ndovomerezeka ndi malamulo koma pamene akhala chifukwa ani mwakhala chifukwa cha brand choyamba makambirana khawa zathu ndi easy matopereka khale woni kuti zikapitirira tipita pansewu azelasikambirane sinapanga chilichonse hati kupita ku mademo. Ndimaona ngati mene mwanenera inu kunena kuti boma lili la nyuwani. Let's be fair. Ndi mwezi omwe sudathe. 2, a civil society asamakhale ndi boma lolikondera ndi boma lowapwekera. Asamapange choncho ya kuti ena chifukwa ngati nthawi ya MCP kunali mavuto ambirimbiri koma sidaone amangooneka ndanamiwa tu basi. Komanso zimene ananena amsisi nzonena kuti amuthalika ngakhale izi zili zinthu zoti zikuwakumbutsa mabala a 2019 ayesese ngati president kuti akamapanga responding kumayankhula zikhale zinthu zonena kuti olo pamulimangirire akhale mawu oyima pa nsonkhano poti amukaya wandale kachani timange dzikoli tipeze mawu abwino zina zidala tonsefe tidachidwa koma tidasankha kukula. Mwamvetsetsa kwambiri mwaimaliza bwino kwambiri tidasankha kukula kuti we should go forward. Amalankhula bwino kwambiri koma leroli alankhula bwino kwambiri ndadzigwira lero kwambiri ndikuziwa akuchaya lero ndadzigwira kwambiri basi ina ikana personal I did want to use this program to handle personal issues. Sana mnaona kwa kola cha watu kumenya pamba sibafuna kumenya kumaita wala wakati kama yafika kale imozi inafanya a DPP aganzo la Malawi ndi anthu opusa foti adakula ndi okalamba ali matenda ambiri wa ukalamba munthu ndeti thupira gonja mafupa saugwira bwino nthawi zinasolo mmutumu sukumbukira zinthu nthawi zinawo kuti apa msana uwawa nyamakazi chani you slow down. That's why nkhalamba sizigwiritsa ntchito timapanga take over ana kusamala nkhalamba. DPP ndikufuna ndauza akasakula kuti pokwana pa 16 September 10 o'clock mamawa Profesa Atalika Mutharika adzakhala ali president wa dziko linolo. Tsiku limenelo akasakula adzaliona dziko linolo kuchepa. Ndikufuna ndachenjeza akasakula kuti tsiku limenelo likadzafika iwaja adzalephera kugona chifukwa Profesa akudzasaina kukhala president wa dziko lino pokwana pa 15 or 20 September pena pake pamenepo ndipo tsiku limenelo Kasakula adzathawa muno. Zina langa ndine George Kasakula ndipo ndine Director General wa Malawi Broadcasting Corporation.
ndabwera pano kudzafuna kupepesa president wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika pa zonse zimene ndimalankhula nthawi ya kampeni yowa nena yowo. Ndifuna ndapepese pamodzi ndi first lady ndi ena onse amene ali nawo amakhala nawo ka kuchipani cha DPP ndi ena onse ndifuna ndapepese kuchokera pansi pa mtima wanga.